des cieux, sur tout ce qui se meut sur le sol et sur tous les poissons de la mer, ils sont maintenant livrés en votre main. Tout animal qui se meut et qui est vivant pourra vous servir de nourriture. Comme pour la végétation verte, oui, je vous donne tout cela. Seulement la chair avec son âme, son sang, vous ne devez pas la manger. D'autre part, votre sang de vos âmes, je le redemanderai. De la main de toute créature vivante, je le redemanderai. Et de la main de l'homme, de la main de chacun qui est son frère, je redemanderai l'âme de l'homme. Quiconque verse le sang de l'homme, par l'homme son sang sera versé, car à l'image de Dieu, il a fait l'homme. Quant à vous, soyez féconds, et devenez nombreux. Faites que la terre pullule de vous, et devenez nombreux sur elle. Dieu dit encore à Noé et à ses fils avec lui. Quant à moi, voici que j'établis mon alliance avec vous, et avec votre descendance après vous, et avec toute âme vivante qui est avec vous, parmi les oiseaux, parmi les bêtes et parmi toutes les créatures vivantes de la terre avec vous, depuis tous ceux qui sortent de l'arche jusqu'à toute créature vivante de la terre, oui, j'établis vraiment mon alliance avec vous. Toute chair ne sera plus retranchée par les eaux d'un déluge, et il n'y aura plus de déluge pour ravager la terre. Et Dieu ajouta, « Ceci est le signe de l'alliance que je mets entre moi et vous, et toute âme vivante qui est avec vous, pour les générations, pour des temps indéfinis. Mon arc-en-ciel, oui, je le mets dans le nuage. Il doit servir de signe de l'alliance entre moi et la terre. Et il arrivera ceci. Lorsque je ferai venir un nuage au-dessus de la terre, alors à coup sûr l'arc-en-ciel apparaîtra dans le nuage. Et vraiment je me souviendrai de mon alliance qui est entre moi et vous, et toute âme vivante parmi toute chair, et les eaux ne deviendront plus un déluge pour ravager toute chair. L'arc-en-ciel devra paraître dans le nuage, et à coup sûr je le verrai, pour me souvenir de l'alliance pour des temps indéfinis, entre Dieu et toute âme vivante parmi toute chair qui est sur la terre. Et Dieu redit à Noé, « Ceci est le signe de l'alliance que j'établis vraiment entre moi et toute chair qui est sur la terre. » Et les fils de Noé qui sortirent de l'arche étaient Sem, Cam et Japheth. Plus tard Cam fut le père de Canaan. Ces trois étaient les fils de Noé. Et c'est à partir de cela que se répandit la population de toute la terre. Or Noé commença par être cultivateur et entreprit de planter une vigne. Il se mit à boire du vin et s'enivra, et ainsi il se découvrit au milieu de sa tente. Plus tard, Cam, le père de Canaan, vit la nudité de son père et alla le raconter à ses deux frères au dehors. Alors, Sem et Japheth prirent un manteau et le mirent sur leurs deux épaules, puis ils entrèrent à reculons. Ainsi, ils couvrirent la nudité de leur père tandis que leur visage était détourné, et ils ne virent pas la nudité de leur père. Finalement, Noé se réveilla de son vin et apprit ce que lui avait fait son plus jeune fils. Alors il dit, « Maudit soit Canaan, qu'il devienne le dernier des esclaves de ses frères. » Et il ajouta, « Béni soit Jéhovah le Dieu de Sem, et que Canaan devienne son esclave. Que Dieu accorde un ample espace à Japheth, et qu'il réside dans les tentes de Sem. Que Canaan devienne aussi son esclave. » Et Noé vécut encore 350 ans après le déluge. Ainsi tous les jours de Noé se montèrent à 950 ans, et il mourut. Chapitre 10. Et ceci est l'histoire des fils de Noé, Sem, Cam et Japheth. Or il leur naissait des fils après le déluge. Les fils de Japheth furent Gomer, Magog, Madaï, Yavan, Toubal, Méchec et Tiras. Et les fils de Gomer furent Ashkenaz, Riphath et Togarma. Et les fils de Yavan furent Elisha,
Tarsis, Kittim et Dodanim. À partir de cela, la population des îles des nations se dissémina dans leur pays, chacun selon sa langue, selon leur famille, d'après leur nation. Et les fils de Cam furent Couch, Mitzraïm, Pout et Canaan. Et les fils de Couch furent Seba, Avila, Sapta, Rama et Sapteca. Et les fils de Rama furent Sheba et Dedan. Et Couch devint père de Nimrod. Il fut le premier à devenir un homme puissant sur la terre. Il se montra un puissant chasseur en opposition avec Jéhovah. C'est pourquoi il y indique-t-on, comme Nimrod, puissant chasseur en opposition avec Jéhovah. Et le commencement de son royaume fut Babel, Érec, Akkad et Calné au pays de Shinéar. De ce pays il passa en Assyrie et entreprit de bâtir Ninive, Rehoboth-ir, Cala et Résen entre Ninive et Cala, c'est la grande ville. Et Mitzraïm devint père de Loudim, Anamim, Lohabim, Naphtuim, Patroussim, Caslouim, d'où sont sortis les Philistins, et Caphtorim. Et Canaan devint père de Sidon, son premier-né, et de Heth, ainsi que du Yebusite, de l'Amorite, du Girgashite, du Hivite, de l'Arkite, du Sinite, de l'Arvadite, du Tsemarite et du Hamatite. Ensuite se dispersèrent les familles du Cananéen. La frontière du Cananéen allait donc de Sidon jusqu'à Guérar, près de Gaza, jusqu'à Sodome et Gomorrhe et Adma et Tseboïm, près de Lacha. Ce furent là les fils de Cam, selon leur famille, selon leur langue, dans leur pays, d'après leur nation. Et il naquit aussi une progéniture à Sem, l'ancêtre de tous les fils d'Héber, le frère de Japhet, l'aîné. Les fils de Sem furent Élam, Ashur, Arpachshad, Loud et Aram. Et les fils d'Aram furent Outs, Oul, Guéter et Mash. Et Arpachshad devint père de Shéla, et Shéla devint père d'Héber. Et à Héber il naquit deux fils. Le nom de l'un était Péleg, car en ces jours la terre fut divisée. Le nom de son frère était Yoktan. Et Yoktan devint père d'Almodad, de Shélef, de Hatsarmavet, de Yéra, de Adoram, d'Uzal, de Dikla, d'Obal, d'Abimaël, de Sheba, d'Ophir, de Havila et de Yobab. Tout cela étaient les fils de Yoktan. Et leur habitat s'étendait depuis Mécha jusqu'à Sephar, la région montagneuse de l'Orient. Ce furent là les fils de Sem, selon leur famille, selon leur langue, dans leur pays, selon leur nation. Ce furent là les familles des fils de Noé, selon leurs origines familiales, d'après leur nation. C'est à partir de cela que les nations se disséminèrent sur la terre après le déluge.